nilimen ke centong truk lapen ke patumi hemrong rang long ke padu 17 Oktober 2025 SSDF kwa meeting ke padu long nilitum ta bangkem ni do ke cetong tu lapen ke butaraji ke do nilitum bang thomet lapen ke hai Rajen Timung alang li hemrong rang mong wang lo lang kaning je bang kali bangan ka sorsa lok alam si kaning je soposi aku mitita nilitum patumi sengdun ko vita lahai lam bangan ka sorsa lok alam mak nilitum ninge je thiabe soposi nilitum ajo mat laso komiti bang nilitum cipridak lo OCP ni penke huluni long ke SSDF ko komiti masih avelo kardo